দ্বিতীয়বাৰ কাৰণে নৰেন্দ্ৰ মোদী প্ৰধানমন্ত্ৰী বিপুল ভোটত Jai bo, mala sore lun pakan jai bo. Jai bo. Lasi, Amarsing Tisso haipo ma? Amarsing Tisso pahai nang ma? BJP pahai nang ma? Jaipong arat atum pahai nang ma? Karbi Anglong arat pahai nang ma? Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Kardom khulumbai juthai, seva. Ilitum kachinghon. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Hello, adundu. Rongpipi lapen Sarthe Phangcho arong pen. Alanglitum BJP along achipa-un amen ke lapu helo, Bidya Sing Phangcho, Kajo Kropi, Klimbar Son Phangcho, Sengoi Teronpi, Kave Phangchopi, Kambura Teron, Sika Phangchopi, Joy Sing Kro, Jonaki Phangchopi, Phubong Kro, Sonjit Ingti, Rubin Phangcho, Rajiv Teron, Habe Kro, Sika Ingtipi. Pen puthot juthulang. Labangke Raikom PS pen. Labangke alanglitum lapu helo amen ke Indro Engleng. Lapenke APHLC pensi nangchepakdunlo Rensing Teron. Lata alangli ta APHLC penlo. Penke Viral Ingti. Alangli ta APHLC penlo. Desoi Tokbi, Rupen Engleng. Lapen puthot juthulang ilitum Congress pen. Nangchepakdun alangli lake Goite Thapa, Phulmoti Kropi, Basapi Tokbipi, Protima Terangpi, Sika Teronpi, Jusma Ingtipi. To. Dorji Hansepi, Kabir Englengpi, Mirlin Teronpi,